Ok. Ok, mo koz enn gran kreol. Alor, la nou pe al zet mo garson so sez la. Enn sez, linn bien servi, apre 5 an, la nou pe al zet sa la. Sel gete kouma sa fer. Kot al zete, ki arive. Ok? Swiv nou. Wi. Me sa, se pou lanvironnman koumsa. Dimoun pa bizin zet salte partou, partou. Sa ve tou bann dimoun private, seki salte ou ena dan ou zardin, dan ou lakaz, vie sez, vie zafer, ou pe kas ou lakaz, lafnet, ou vinn la. Isi ena so bann plas pou, kouma dir, kapav zete. Li fini dir ou tel nimero, tel nimero, ou mete. La nou bizin zet sa la, get. Mo'nn dimande li, nou bizin zet sa dan nimero 10. Nimero 10, se isi. Bann zafer met. Sa nou bizin sez la. Bye bye, sez. Bye bye, sez. Bye bye.